Республика Ил Дархана Егор Борисов оройуоннарга олоххо сайдыы балаһыанньатын кытта билсэр. Салайааччы миэстэтигэр тиийэн, быһаччы олохтоох нэһилиэнньэни кытта көрсөн, норуот туруорсуутун ылынан, салалта ыытар үлэтин сүрүннүүр. Бу сырыыга Ил Дархан Ньурба оройуонугар үлэлээтэ, сиһилии Роман Саввинов кэпсиир. Ил Дархан Ньурбаҕа үлэтин чэрчитинэн Дьаархан итиэннэ Күндээри нэһилиэгин олохтоохторун кытары көрүстэ. Нэһилиэнньэ сүрүннээн тыа хаһаайыстыбатын, маны таһынан быйыл биллэриллибит благоустройство сылын тула үгүс боппуруоһу туруоруста. Микрокредитование быһыытынан били түргэнник ситэр тыа хаһаайыстыбатын салаатын аҕалаллар этэ. Куурусса, хаас, сибиинньэ диэни наһаа үчүгэйдик кус игин аҕала сылдьыбыттара. Ону бу билигин оннугу сөргүтэллэрэ дуу? Ханна кредитнэй кооперативтар үлэлиир сирдэригэр кинилэр туохтарын механизмнарын туһанаммыт бу итиэнэтэр көрүҥнэргин түргэнник итэр көрүҥнэргинэн дьарыктанаары дьэбити эппитим. Ньурба оройуонугар алмаас промышленноһа үлэлиирин быһыытынан нэһилиэнньэ АЛРОСА уон бырыһыаннаах акцията оройуон бас билиитигэр төннүүтүн туруорсар. Бу да сырыыга нэһилиэнньэ бу боппуруоһу эмиэ күүскэ көтөхтө. Эһиги улууска курдук холобура билин итиһиги уон бырыһыантан уон бырыһыаннаах быһыытынан АЛРОСА ньурбаны кытта сыһыаннаһыы курдук ити этэр миллионнар холобура улуустарга кимиэхэ да суох эйиэхэ эрэ баар. Ити эһиги тоол ити уратыгытын учуоттаан ити уон бырыһыан холобура эһиэхэ ыстаах дьыбытын быһыытынан ону ити этэргитин туруорсаргытын учуоттаан итинник биһи договор кэһэсибитин көҥүллээн турабыт. Хотя в свое время договор республика төһөсүллэтэ. Ону биһи Ньурбаҕа көҥүллээбит. Билим биһи Алабашаны кытта итинник же договордаахпыт, только мирное района ботах республика договордаах. Тылаа 200 миллионы Алросаттан ыла олоробут. Социальный проект эбит. Нэһилиэнньэлин көрсүһүү түмүгүнэн Егор Борисов дьон өйө-санаата уларыйбытын, туруорсар боппуруостара сытыытын итиэннэ бүгүҥҥү күҥҥэ бэрт оруннаахтарын бэлиэтээн эттэ. Былаас органнарын полномочияларын күүскэ араарар буолбуттар. Олохтоох былаас, холобура муниципальнай былаас, республика правительствота, республика министерстволарын полномочияларын арааран үрдээх Холобура, киһи өйдөнөр гына боппуруостар туруорбуттартан улаханнык үөрдүм. Дойдуга бүрүүкээбит үп кризиһэ республикабытын эмиэ даҕайбытын Ил Дархан нэһилиэнньэҕэ иһитиннэрдэ. Онон бу уустук кэмҥэ инникини өтө көрөн, сөптөөх дьаһаллар ылыныллыахтаахтарын итиэннэ нэһилиэнньэ өттүттэн сомоҕолоһуу баар буолуохтааҕын тоһоҕолоото. Роман Саввинов, Валентина Кириллина, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.